Jadi, na ulama geupeulara cicém, piyu, piyu. Piyu nyan tiong, tiong bungong, tiong bungong. Jadi, watée geuwoe seumeubeuet, geubi eumpeuen. Watée geuwoe seumeubeuet, geuculok eumpeuen lam jeutrai, meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Geuwoe Jumat, geubi eumpeuen. La ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Meuratéb, geubi eumpeuen. Rupanya saboh uroe teulat geuwoe. Aneuk miet santri, ikadang cicém lam jeuntra, hana eumpeuen, ibi eumpeuen awaknyan. Teuba ibi eumpeuen, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Meuratéb. Ibi lé eumpeuen, imeuratéb dalam la ilaha illallah. Lheueh ibi eumpeuen, tuwoe itôb jeuntra. Idah ya, imaén ju. Geuwoe gurée, teudong bina jeuntra. Cicém idong, miong i dalam. Miong ban ka deuh ureuëng hana peulambat lé. Ikira ju, buet meunyoe that taduek, ah, teumé bajôh. Iteugom cicém ikeue gurée. Iteugom krak keunong bak takue cicém. Krak su. Ipeuteubiet ju lam jeuntra lé miong ikeue nyan peuteubiet. Teuklik gurée nyan, ie mata meuléng-léng geutamong lam rumoh. Hana teubiet-teubiet. Pakon nunggu-nunggu santri, peuceuet gurée hana teubiet-teubiet, hana peue seubab. Ka iklik dum murit luwa, "Gurée, neupeumeu'ah kamoe. Keusalahan kamoe, kamoe bi eumpeuen cicém hana kamoe tôb jeuntra, neupeumeu'ah kamoe. Kamoe silap, kamoe hana teuingat jeuntra teuhah, neupeumeu'ah gurée meutuwah. Neupeumeu'ah, bék neuiem droe kamoe durhaka, hana beureukat iéleumé, neupeumeu'ah kamoe gurée." Hana teubiet-teubiet. Kamoe, neupeumeu'ah kamoe, kamoe kumpul péng. Kamoe mupakat-pakat, kamoe mandum, kamoe kumpul péng, kamoe bloe cicém laén. Malah kamoe mita kamoe nyang jeuet meuratéb, nyang jeuet azan kamoe mita gurée. Neupeumeu'ah kamoe, bék neupeudurhaka kamoe gurée. Neuteubiet, neupeumeu'ah kamoe, iklik mandum. Hana teubiet. Na dudoe siuroe geuteubiet teuk. Geuteubiet mata geumirah, teuklik. Geudong teuk aneuk murit dum. Aneuk meutuwah, lôn hana lôn teubiet. Lôn klik aneuk meutuwah kon kareuna cicém lôn ipajoh lé miong, bukan. Bukan kareuna cicém lôn dimakan kucing, bukan, bukan. Tapi lôn nyang jeuet keu teuklik lôn aneuk meutuwah. Dan terbayang, dan terbayang sampai neuhat aneuk meutuwah. Setiap lôn woe seumeubeuet, lôn bi makanan keu cicém lôn bak babah, la ilaha illallah. Lôn woe khutbah Jumat, lôn bi makanan bak babah cicém, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Zikir bak babah tiep uroe aneuk meutuwah. Nyang jeuet keu teuklik lôn aneuk. Pakon watée iteugom lé miong bak takue, kon ratéb iteubiet aneuk, krok su rukung aneuk. Padahai cicém aneuk hana desya dih. Hana wajéb seumayang, hana wajéb puasa, hana wajéb haji, hana wajéb zakeuet. Tapi jimeuratéb tiep uroe aneuk. Watée iteugom lé miong kon ratéb iteubiet, cuma krok aneuk. Pakri keuh tanyoe aneuk. Pakri keuh tanyoe aneuk manusia aneuk. Desya dum talakukan aneuk. Kadang-kadang ratéb meunan-meunan meutan aneuk. Kiban keuh watée malaikat Izrail geutarek nyawöng, peu keuh ratéb iteubiet, peukrok su rukung aneuk. Teuiem mandum. Dum cicém nyang hana desya imeuratéb tiep uroe, watée iteugom lé miong cuma krok. Nyoe tanyoe kiban teugeutarék lé malaikat maut. Peu ék krok su peuratéb. Alah, hana peugah nyoe. Nyang keujeuet meunyoe yo neukrok su rukung dak teumasok lôn, ka jeuet peujiôh hareuem, peujiôh durhaka, peujiôh bék lé peubuet lam desya. Walaupun ahli zikir, teutap ceukang lidah watée geupeutalkin, ceukang lidah, walaupun ahli zikir. Ha, ban. Lheueh nyan mak, lheueh pintat, "La ilaha illallah." Krok su rukung, meuninggai. Nyan cok janazah, peubeuet-beuet jaroe, peuduek jaroe di dada, peuduek sesuatu nyang geuhon, supaya nyan teubiet kotoran. Teungku, na ureuëng meuninggai malam, hana geuseumanoe ju, hana geuseumanoe singoh beungoh. Ék jeuet tabeuet Yasin malam nyan? Jeuet, jeuet. Manggohlom meusuci, nyang beuet soe? Peue manyét peue tanyoe? Ah, tanyoe meusuci, manyét hana peue. Sabab nyang beuet tanyoe ka manyét, tanyoe meusuci. Ah, alèh nyan cok beuet, singoh beungoh jak seumanoe manyét. Nyang keujeuet nyang na seumanoe manyét lam gampông, bèk langsong neutamong seumanoe. Neutanyong sikrek haba bak keuluwarga. Neuk, nyoe lôn nyang seumanoe-seumanoe janazah, na keuluwarga neuh nyang jeuet seumanoe mak? Iseuôt lam kawan, "Mi, jeuet lôn seumanoe beuh, nyoe lôn ban lôn woe di Samalanga. Nyoe adék di Blang Bladeh. Nyoe adék bak dayah Walek bak di Sirigét. Nyoe adék saboh teuk di Seulimum. Jeuet kamoe seumanoe beuh." "Umi, hana peue-peue. Umi duek. Aman." Tinggai duek ka sagoe bintéh, bajôh-bajôh dimpang droeneuh. Nyang seumanoe soe? Ah, aneuk. Nyan mulia that. 5 thon geupeujak jaroe ateueh tuboh tanyoe, uroe teurakhir mak meuninggai dak jeuet beutanyoe nyang seumanoe. Adék nyang siram, adék nyang uet badan, abang, oh ya Allah, mulianya aneuk. Nyoe kadang tanyoe meuninggai, na peutarok. Di luwa keudroe, telepon. Nuoyu. Mak meuninggai. Sibuk di luwa jih. Nyan telepon lé seutôt lé. "Mohon doa, ibuku barusan meninggal." Peunoh status. Ka tacok HP, tapeuduek lam beugeu lagèe nyan. Cok HP, pasoe lam adi gunci. Soe telepon, telepon inan. Teungoh peuseuleusai janazah ilèe. Seumanoe mak. Mak teungku lôn hanjeuet. Allahu Akbar. Seumanoe manyét hana capek. Sabab hana payah niet. Hana payah niet seumanoe manyét. Teungku na goe ureueng geuniet, bèk neupeugah salah, bah inan keudeh. Bèk gadoh neudawa. "Oi, hana wajéb niet. Oi, lôn ka jameun ka kuniet." Kam neudawa na. Ikeu manyét, na jadi seumanoe na. Aduh, dawa ngon niet. Nyang niet, niet aju, nyang hana niet, hana bubuak. Tapi nyang kasus jih hana wajéb, hana wajéb niet, karena tuntut peusuci. Cuma cara seumanoe manyét kan macam-macam daerah, macam-macam cara. Ladôm ie sikureueng, ladôm ie limong. Até masôk ie sikureueng, ie bungong, ie rhah ie bungong, ie seumanoe. Ie bungong, ie rhah ie bungong, ie seumanoe. Geucok ie bungong lé phon geurhah ulèe. Alèh nyan geurhah rak keue, rak uneun keue. Alèh nyan rak wie keue. Alèh nyan rak likot uneun, alèh nyan rak likot wie. Meunyoe tabileueng limong goe, tapi hitongan jih tiga. Man geupeugah meunoe mangat meurata. Geurhah ulèe sigoe, muka-muka. Nyan geucok geuplè rak keue. Dari inoe babeh trok u aki sigoe. Lheuh geuplè rak noe sigoe. Lheuh geupeubalek manyét, ka na ureueng peubalek, sabab lam leumo nyan. Ah, plè rak noe likot, nyan plè rak noe likot. Kan ka meurata. Nyan sigoe, nyan geukheun ie bungong. Nyan cok lé ember keudua, ie rhah ie bungong, ie suci, ie pèt, ie mon. Sama cit, sama lagèe bunoe lom, rhah muka, rhah keue, rhah keue, rhah likot, rhah likot, sama lagèe bunoe. Kana padum, kana dua kan? Ie bungong, ie rhah ie bungong ka dua. Nyoe ie seumanoe, ie suci menyucikan cit. Nyang na ie bungong, ie phon, ie keudua ie suci, keulhèe ie suci. Rhah sagat rhah lom. Berarti kan kana lhèe, sa, dua, lhèe. Peulhèe sikureueng cit sa aju nam gata. Insya Allah jeuet, cit ata ka jeuet, man lôn ulang lagèe beuôt teuk. Cit ata ka jeuet. Nyang jeuet ka jeuet Teungku, tapi teuka manyét yo Teungku. Ya Allah, manyét mak yo. Manyét ayah, manyét mak peue yo. Maka nyang seumanoe-seumanoe manyét, meunyoe seumanoe manyét inong hana jitamong ureueng agam. Meunyoe seumanoe manyét ureueng agam hana jitamong ureueng inong. Kecuali mahram. Mahram. Teungku, meuteumé meuninggai lakoe, jeuet seumanoe ilôn, jeuet. Teungku, meunyoe meuninggai peurumoh, jeuet seumanoe ilôn, jeuet cit. Tapi beumantan lam ikatan nikah. Bèk mantan, mantan han jeuet. Sabab mantan ka gob, nyoe mantan lam ikatan nikah boleh. Cuma manoe, jeuet seumanoe peurumoh, jeuet seumanoe lakoe, ék lheueh. Han sigoe nyan seumanoe ék lheueh na kamoe manoe. Meunyoe peurumoh seumanoe lakoe han lheueh. Geuduek binéh manyét. Kredit moto na toto. Ninggai. Aduh, peugah weh, bicon mati. Mungkin geupreh dua kali lah. Preh lah tu. Nyang geukheun lé pamanyét, "Neubleuk, neulông, neugeudu." Kiban ibleuk lom ka meuninggai. Cit han lheueh sang, han lheueh. Meunyoe lakoe seumanoe peurumoh, cit brat lom. Cok lé peurumoh peuduek lé leumong uem lé. Peuduek lé lom. Keuneuk peurumoh ka lheueh, lom. Poh 9 geutamong lam kama, poh 12 lé teubiet. Seumanoe jeuet, man takheun han lheueh yo teuh, hana treb. Ah, seumanoe boleh. Cuma bèk tamong-tamong ragam lam kama manyét nyan. Kadang nyang meuninggai aneuk gadih SMA. Ka tamong ragam kadang. Nyoe soe nyan? Pak Cik. Nah, meunoe, cok, seumanoe Pak Cik ilèe. Apa eh Pak Cik, seumanoe Pak Cik ilèe, plé i sikureueng teuh Pak Cik. Ah, cok Pak Cik peuteubiet baru seumanoe manyét. Nyang peue Pak Cik, Pak Cik droe lam kama manyét seumanoe sigoe sapo. Habéh peugah-peugah, hanjeuet tamong ureueng agam lam kama manyét inong, hanjeuet tamong ureueng inong lam kama seumanoe manyét agam. Bak peugafan juga sama, preh mantong ka lheueh meupeugafan teubiet. Ngon bu, lôn peurumoh meuteukali geupeugafan lakoe meuteukak com jeuet. Kon peugah jeuet hanjeuet, keupeue neucom lom. Kon terakhir bu, terakhir. Watèe udép lakoe hana jak. Nyoe teuka meuninggai lakoe sibuk bak mieng lakoe, cap cop, cap cop, nyan idong nyan bak idong lakoe, igapeuh lé idong lakoe, mulai gapeuh nyan. Kan hanjeuet com. Teuma bèk lé tijôh ie mata droe na teumanyét. Hanya ie idong droe na teumanyét. Man peue nyoe hana teungku ateueh gafan. Kon nyang ka laén ateueh ija ijo nyan. Nyang ka laén. Teuma boleh peugah bèk lé meuyok-yok manyét reuloh gafan. Kan macam-macam ladôm ureueng sadar geuteupeue berarti geuriza ateueh huköm ladôm kon. Bèk maté. Kiban bèk maté ka maté. Tapi meunyoe ureueng riza ateueh huköm Allah kan, hana lagèe nyan. Peue neukheun lé Allah? Soe nyang hana riza ateueh huköm Lôn, nyang hana saba ateueh bala Lôn, nyang hana syukur nikmat Lôn, teubiet yue langèt Lôn mita Tuhan seulaén Lôn. Padum na jak. Nyang hana ridha huköm Lôn, nyang hana saba bala Lôn, nyang hana syukur nikmat Lôn, teubiet yue langèt Lôn mita Tuhan seulaén Lôn, ho taneuk jak. Makanya watèe keunong huköm Allah ridha ju keudeh ridha. Karena pat elak ketentuan Ilahi. Nyang keudua, watèe keunong musibah, saba, saba, saba. Makna saba, bèk pèk-pèk, bèk rata rumoh ureueng nak peugah. Nyang baru buklam gadôh leumo, ka jak. Assalamualaikum, salam. Lom buklam gadôh leumo. Mak kai teupeu saba. Nyoe keuh. Lakèe idin beuh, göt. Nyan ka geuwoe rumoh saboh teuk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pakon beh, buklam gadôh leumo. Mak kai teupeu saba. Lakèe idin beuh, göt. Ka geuwoe tamah lom. Beungoh nyan 15 boh rumoh geujak. Lôn tanyong peue saba peue pèk-pèk? Pèk-pèk nyan. Nyang geukheun saba, ban gadôh lam langsong baca, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu lakoe soe meuninggai? Leumo na lé. Soe nyang baca innalillah watèe meunimpa musibah, Allah geutuka laén. Teuma watèe geutuka hana tatujan. Gadôh leumo 2018. 2022 trok Pak Sekdes rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na Pak Sekdes? KK siôn, KTP siôn. Keupeue Pak Sekdes? Droeneuh ibi rumoh duafa. Alhamdulillah. 2014, peuet pha gadôh. 2018 na gadôh leumo saboh. Peuet pha, igantoe rumoh duafa. Ah, watèe geutuka lé Allah hana tasangka-sangka. Makanya watèe musibah geuyue baca inna lillah. Allah teugeubri musibah kon beungèh, geusayang geuh. Seulama na leumo hana seumayang. Asa teungoh poh naleueng, meugreb mantong lam gura. Bak saboh uroe meugeupeugadôh teuh. Ka ijue. Nyan lheueh ijue leumo ka jak bak balek. Babah Abi, babah Abana nyang toe-toe lam babah Abi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Beuna. Masih bah lah. Leumo bacut. Jadi, baca Yasin, bui po lom. Leumo gob. Gét, gét, insya Allah, gét. Lôn kamoe baca cit hidayah beuh, teungku baca keudroe. Gét, insya Allah. Nyoe lôn woe nyoe ka lôn jak meuseujid. Beureukoh lôn jak. Nyan droe meuseujid geubeuet Yasin geuniet leumo mandum. Keudroe ka geuniet. Maghrib pertama ka geujak meuseujid, geubaca Yasin geuniet leumo. Maghrib kedua geuniet leumo lom. Sabab geuh teungku geuniet keudroe, geubaca keudroe. Ureueng keu lhèe leumo lom. Alheuh geubaca Yasin meulhèe geutrok ka hana geuwoe lé. Kita watèe insya ka teuma insya lom. Alheuh na ikot beuet ka ikot beuet lom. Tujoh seupôt geujak u meuseujid, dudoe bak lapan seupôt ka geujak lom dayah. Assalamualaikum. Salam. Peujeuet ka seunyum-seunyum that. Ya, dak peugah habéh. Bèk neubeuet lé. Peue ka ipo leumo? Kon. Terasa nyaman lôn ka lôn jak-jak u meuseujid, rupanya aman that, teunang that jiwa lôn keu seumayang, barokon. Meugreb lam leumo. Igoe seumayang lôn teungoh peugah broh. Ah, nyan asa lam glé koh na lôn. Jinoe seulama gadôh leumo, seumayang asa ka na, meugreb ka na, ya Yasin ka meurumpok beuet ulôn pun keu leumo. Nyoe na peugah bèk neubeuet lé, bèk neubeuet lé. Nyoe meunyo ipo lom, hana seumayang lé rot tuan. Mangkibat, leubeh gèt bèk ipo lé. Nyoe ipo leumo, ka tahu seumayang lé lom. Rupanya gadôh leumo nyan jeuet hikmah bagi gobnyan. Rupanya Allah kon beungèh geusayang. Nyang geujeuet leumo watèe muroh mugreb-mugreb, kon muroh rayeuk, yue teubiet ureueng lam weue. Muroh teubiet ikheun. Sabab han geubi éh binéh ureueng hana seumayang. Han geubi duek saboh gampông ngon ureueng hana seumayang. Han geubi peugöt rumoh di sampéng rumoh ureueng hana seumayang. Pakon laknat Allah treun keunong tanyoe. Man huköm nyan, bah, geubi éh, man lakoe lôn hana seumayang bèk kuéh lé. Kon nyan laén bab, bab éh saboh bab, bab seumayang saboh bab. Nyang éh teutap éh, kiban beugöt man, ka leupah piléh jameun kan? Éh, yue. Man tara éh klik, ka po lé malam musoh-musoh. Peue klik, keu ulèe. Peue cit, keu goh. Peue cit, keu pruet. Peue cit, keu até peue. Peue sakét até peue lhèe malam keu éh tadi. Sakét até, tajak bak beuet, han geubi éh binéh ureueng na seumayang. Tajak bak dakwah, han geubi éh binéh ureueng na seumayang. Oh, tajak, tadeungoe geubi éh binéh ureueng seumayang. Tapi éh binéh apa nyang ka bote tan seumayang. Anta éh lakoe teuh, anta éh lagèe nyoe. Nyang meunyoe treun laknat, aku noe lam rumoh dan mandum. Ban peugöt mang ka salah piléh jameun. Tapasah mang ka peunoh rumoh. Am jeuet-jeuet ju teuntèe maté keudroe lam rumoh nyoe. Pèk-pèk pupu lom. Pada jameun na gak lakèe teungku hana kutem, sabab teungku nyan pijuek geuh. Pada meukutem ngon teungku nyan kiban seunang. Ka meukawen ngon lôn, kok sulung-sulung buet, mumbong keudroe geuh. Tatuho tadi teungku nyan ka cék gob. Jameun na si teungku gak lakèe lôn hana kutem. Sabab kureueng ganteng geuh. Tapiléh apa nyoe nyang ganteng. Tuboh ha, leuho ha, na sadat. Aduh, oh, tahu deh. Kumpul lom, buet ka leupah. Geujak adék-adék meunyoe mak mita meulintèe nyang na seumayang, ayah mita meulintèe nyang na seumayang. Adak hana kaya hana peue, hana moto hana peue. Moto malam nyoe na, malam nyoe, malam nyoe hawa moto malam nyoe na. Hai tabloe tamutang. Hai tabri tajok pulang. Aman keudroe teuh. Bèk beumeucéh keudéh nyang na moto seumayang kan. Nyang watèe, oh ya Allah. Makanya bèk meunan akhlak. Seumayang lé. Nah, meunan. Alheuh nyan ureueng inong, watèe ka lheueh geupeukafan manyèt, hana payah com-com lé, teukeudi neucom pih hana peue-peue, cuma dak jeuet bèk lé neuyok-yok kafan, rida ateueh huköm Allah. Lheueh nyan cok manyèt, mé u yup, seumayang, lheueh peukafan, seumayang. Watèe seumayang, Leubeh lagak manyét ureueng inong uneun Teungku Imum. Manyét ureueng inong uneun Teungku Imum ulèe, ulèe manyét ureueng inong uneun Teungku Imum. Manyét ureueng agam ulèe uyueng Teungku Imum. Leubeh göt meunan. Meunyoe tadong imum manyét inong, tang pusat. Tang pusat dong imum. Jadi, desya ureueng inong leubeh brat ék pusat u ateueh. Meunyoe ureueng agam, tadong imum tang bahu. Jadi, desya ureueng agam leubeh brat ék bahu gaki. Lagèe saleuem abéh beunan babéh desya manyét. Ya. Hai Teungku, gampông lôn siaga saho geuduek. Siaga ureueng agam keudeh. Siaga ureueng inong keudeh. Siaga ureueng agam keudeh, siaga ureueng inong keudeh. Hana peue-peue, hana peue-peue. Sah, sah. Bèk neumeudawa, bèk kadôn puet-puet mumang manyét. Sah, sah, barangkaho sah. Asai bèk manyét. Ya. Hana peue-peue. Kok teukeujot tamayo sagai. Bukai deh. Ah, bèk piôh-piôh awak sana. Bukai ho kama. Ya, meunan. Barangkaho sah. Asai bèk manyét geupeudong. Ha, seumbahyang laju. Nyang keuinan keuh, na cit nyang peugah. Peue peugah? Ureueng watèe meuninggai hana jeuet samadiyah, geupeugah han troh doa. Meunyoe memang han troh doa keu ureueng maté, keupeue seumayang manyét? Keupeue seumayang manyét? Meunyoe memang han troh doa keu ureueng maté, keupeue seumayang manyét? Ci neuh seumayang manyét, nyoe manyét ka teupeu. Takbir pertama, Allahu Akbar. Fatihah. Allahu Akbar. Seulaweuet. Allahu Akbar. Meunyoe manyét agam, Allahummaghfir lahu. Meunyoe manyét inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe manyét bencong, peue lahé. Ibeudôh manyét nyang keu lahé. Ha. Allahummaghfir lahu, ya Allah, neupeuamphon desya manyét, warhamhu, neugaséh sayang manyét, wa akrim nuzulahu, neupeumulia keuhadiran manyét. Keu soe doa? Ah, peue cit peugah doa keu manyét? Ka lôn peugah hai Teungku. Wak nyang wah. Keupeue neupeugah lé? Nyoe han troh doa keu manyét, dan seumayang manyét, bèk kheun baca teupeu. Jadi jingok manyét keudroe. Jadi keu, ya nak kheun teupeu kau, han troh, han troh. Mumang dah ya. Ici asai na meuninggai baca ju samadiyah tu. Man Teungku watèe wafeuet Nabi hana samadiyah kok. Bèk keudeh puwoe. Meunyoe neupuwoe keu Nabi, nyang wafeuet soe? Nabi. Meulaikat Mungkar Nakir hana tamong lam kubu Nabi. Meunyoe geutamong Mungkar Nakir lam kubu Nabi, geutanyong, "Man rabbuka?" Teuh Tuhan. "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Teuh Nabi. Haji ka lôn Nabi pun dah nyang malok. Nabi nyang wafeuet, kiban tasamadiyah? Ya reutak tanyoe buleue samadiyah. Aneh model woe seumeujid thok silok gob. Buleue samadiyah. Ya ureueng inong pi woe cutiek pucok lom ubi gob, boh limeng gob. Maka jih tanyoe hana jilah tanyoe lom mo. Maka jih watèe meuninggai buleue samadiyah lakèe beupeuamphon desya. Nya meunan, bèk puwoe ilèe lagèe Nabi. Nabi nyang wafeuet Nabi. Malah na doa lam samadiyah hana jibaca keu Nabi doa nyan. Oh ya Allah. Buka konflik dah lé pun. Peue jeuet Teungku ya? Ha? Hana buah? Kai roh hana buah kamoe jantong. Ini hana buah likot kedua roh. Hana buah, ngono buah je naik ke Teungku. Nyan kan berarti lagèe ni, bèk jadong dong, hana buah. Hana buah mai, kok punggong lagèe. Bukai lé. Ha. Hana ada ujian maté. Eh, neudum nama? Eh, kuai dugot je. Salah ron manduk ada pungui mantan lagèe pungui nikah janda. Hana buku. Nyoe terima kasih banyak. Nyoe pemuda enggak datang kampung ron. Oke. Bungong jampu-jampu, bungong udép, bungong maté. Oke. Kuih pilem, dikrek aja dah baju hitung kertas. Hana, hana. Keji mantong keu bèk teungoh ron. Hana lôn pajoh cit. Kiban pajoh ngon meutueng. Boka ka lôn peugah nyan mah. Seumayang manyét. Lheueh seumayang manyét, cok manyét mé u kubu. Peuduek ateueh bahu. Teungku, jeuet tameuseulaweuet tamé manyét u kubu? Jeuet. Jeuet tameuratéb? Jeuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mé manyét u kubu. Dah kala seulaweuet, sallallahu ala sayyidina Muhammad, mé manyét u kubu. Troh u kubu, watèe na peutamong manyét lam kubu, ka ureueng agam. Ureueng agam lam kubu, ureueng agam peutrön manyét. Nyan watèe ka peutrön manyét, tadong binéh kubu, tacok tanoh lhèe boh buliet, bibi boh rom-rom. Neubuliet-buliet laju, bibi boh rom-rom. Neubaca, Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baca tujoh goe. Bak tanoh nyan lhèe neuk buliet, tujoh goe baca, neujok bak ureueng lam kubu. Geupeuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mengtafifkan pertanyaan kubu. Lhèe neuk, lhèe neuk. Ha, cok ju buliet-buliet. Ureueng-ureueng rhon tanoh ateueh kubu baca nyan cit. Teungoh rhon tanoh, baca inna anzalna teungoh rhon tanoh. Lheueh nyan, peuduek bak lawah, peuduek batèe, plè ie. Lheueh nyan beudôh tawoe kan? Nyan abéh geuwoe ureueng nyan keunan ka geumulai. Ya janazah, beudôh. Teuduek lagèe sot. Man u gaphan ho. Bèk tanyong bak lôn, lôn pih gohlom tamong. Ya janazah. Beudôh, teuduek. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Kadang cit leubeh. Bak tapike-pike, padum boh ék tajaweueb. Huku ya Allah, gusang taboh buah. Bèk neupeugah hana leupah. Insya Allah. Tapi jawaban jih mandum ada dalam salat. Jawaban. Makanya, ureueng nyang yakin salat, insya Allah lewat lam kuburan. Nyang yakin salat. Buleuen nyoe buleuen Rajab, buleuen geujak cok salat. Laén mandum geuwahyu. Puasa wahyu, zakeuet wahyu, haji geuwahyu, seumayang geujak cok. Teungku, watèe Nabi geuék u langèt geujak cok seumayang. Peue tuha i langèt? Kon. Kon. Allah tak bertempat. Hana bertempat Allah, kon di langèt, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat, kon di tunong, kon di barôh. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet. Allah geudeungoe tanyoe, geuteupeue tanyoe, dan geukalon tanyoe. Tidak bertempat. Allah ajak bicara Nabi Musa ateueh Bukét Tursina. Allah ajak bicara Nabi Muhammad Sidratul Muntaha. Watèe Allah ajak bicara Nabi Musa ateueh Bukét Tursina, peue Allah ateueh Bukét Tursina? Bukan. Allah ajak bicara Nabi Muhammad Sidratul Muntaha, peue Allah di Sidratul Muntaha? Bukan. Man Teungku, Nabi geukalon Allah dengan mata sendiri. Nyan lagèe mak ayah takalon buleuen tadong yue bak sawét. Tanyoe tadong yue bak sawét takalon buleuen. Peue buleuen yue bak sawét, peue tanyoe yue bak sawét? Tanyoe yue bak sawét. Takalon buleuen yue bak u. Peue tanyoe yue bak u, peue buleuen yue bak u? Tanyoe yue bak u, buleuen mana yue bak u? Nabi di Sidratul Muntaha. Allah kon di Sidratul Muntaha. Tanyoe yue bak rambot. Buleuen kon yue bak rambot. Tanyoe yue bak sawét. Buleuen kon yue bak sawét. Tanyoe yue bak langsat. Buleuen kon yue bak langsat. Nabi di Sidratul Muntaha. Allah kon di Sidratul Muntaha. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama dengan Allah. Man Teungku keu na ayat, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa." Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Jadi makna bersemayam duduk. Ya, duduk. Oh ya. Allah geuduek di ateueh aras. Iya. Soe awai na Allah ngon aras? Awai na Allah. Sigohlom na aras pat geuduek? Nyang paleng-paleng jawaban bak teumpat droe Teungku. Katanya lom, bak teumpat droe nyang pat geuduek. Bak teumpat droe Teungku. Bak teumpat droe nyang pat geuduek. Bak teumpat droe Teungku. Bak teumpat droe nyang pat geuduek. Pokoknya bak teumpat droe. Ya, ujong-ujong mé pokoknya. Nyan sama cit dak neuteumanyong lagèe simalam beungoh hana putôh. Lagèe tanyoe tanyong bak ureueng, "Peue u?" "U gadeng." "Peue gadeng?" "Gadeng cangguek." "Peue cangguek?" "Cangguek sira." "Peue sira?" "Sira batèe." "Peue batèe?" "Batèe kèh." "Peue kèh?" "Kèh beusoe." "Peue beusoe?" "Beusoe baja." "Peue baja?" "Baja brôk." "Peue brôk?" "Brôk u." "Peue u?" "U gadeng." "Peue gadeng?" "Gadeng cangguek." "Peue cangguek?" "Cangguek sira." "Peue sira?" "Sira batèe." "Peue batèe?" "Batèe kèh." "Peue kèh?" "Kèh beusoe." "Peue beusoe?" "Beusoe baja." "Peue baja?" "Baja brôk." "Peue brôk?" "Brôk u." "Peue u?" "U gadeng." "Peue gadeng?" "Gadeng cangguek." Baja putôh. Nyan sampai pajan ada kheun hana putôh-putôh. Sigohlom na aras pat geuduek, bak teumpat droe, sigohlom na aras pat geuduek, bak teumpat droe, bak teumpat droe pat geuduek, bak teumpat droe, baja putôh. Makanya Allah bukan duduk di atas aras, Allah menguasai aras. Karena peuneujeuet Allah nyang paleng raya aras. Peuneujeuet Allah nyang paleng raya aras. Maka na malaikat geunanggong aras. Watèe jibeuseutuboh agam ngon agam, inong ngon inong, aras goyang. Meunyoe beuseutuboh inong ngon inong, agam ngon agam, nyan aras goyang. Padahai aras paleng raya, tapi bisa goyang. Maka jih bahaya nyan, agam sama agam, inong sama inong. Lagèe hana inong laén. Lagèe hana agam laén. Hai, cukup gèt that agam nyan leumiek-leumiek, nyan leumiek-leumiek. Nyan nyang pungo-pungo nyan cit agam, nyan sibak agam nyan. Pane inong nyan cit droen galak nyan sabab leumiek-leumiek meuteupot-teupot geuh ulat panah. Agam nyang keu inong nyan bencong lagèe tuléh lam kitab kan khunsa keudua, khunsa muskil, khunsa wadéh. Hukum ya. Kadang meunoe Teungku, kadang miet talo Nabi kira. Pian na peue-peue na salah teknik nyan. Barokon até musu, malam nyoe sajan tu meunan. Ha? Nah, buka mak, hana peue-peue, siat tu. Dang-dang maté miet. Bukan. Kadang ureueng song kok hék ka geuusaha beulagak, tung beliau lé. Ha, kan? Ya. Nyan Teungku singoh peugah lom peugah. Nah, bukai lé mak. Jadi, baru kalam anak. Nah. Payah gèt dong, man. Biasa miet sama bak punggong karu. Nah, hana. Nah, seungap miet nyoe. Nah, gèt. Buka, buka lu buka saya, man. Ha? Ha. Aras goyang meunyoe beuseutuboh agam ngon agam, inong ngon inong. Nyang geukheun homo, lesbi, homo, ya. Insya Allah tameulakèe bumoe Aceh bèk na. Ha? Insya Allah tameulakèe ureueng Islam nyoe bèk na keujadian nyang demikian, insya Allah. Maka jih adék-adék jok bak beuet mak, adék-adék agam jok bak beuet. Nyak terhindar daripada penyakit nyan. Karena nyang bahaya nyan mak. Bahaya nyan. Oh, goyang aras. Allah bukan di atas aras. Teungku, watèe tameudoa jaroe langèt, kok berarti Tuhan langèt? Bukan. Jaroe langèt, rahmat di langèt, beureukat di langèt, wahyu di langèt. Maka jaroe meunoe. Meunyoe rahmat di bumoe, wahyu di bumoe, beureukat di bumoe, meunoe, meunoe, meunoe. Maka na idéh mandum di langèt. Kiblat doa, langèt. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat sujud, bumoe. Ulang lom. Kiblat doa, langèt. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat sujud, bumoe. Kenapa? Sujudlah, mendekatlah. Maksud mendekat, mendekat dengan Allah. Maksud mendekat pun di atas sujud, Allah yuk karpet. Bukan. Makanya, Teukeudi na ureuëng nyang geupahami lagée nyan, doakan beliau, doakan beliau supaya mendapat ilmu yang agak bék lé meunan. Beliau juga umat Muhammad. Mungkin kadang roh geupeugah Tuhan meunoe, Tuhan meudeh, mungkin gohlom trok iéleumé teuntang masalah nyan. Nya, bék caci, bék menghina. Mungkin beliau geupeuhareuem maulid, geupeuhareuem nujoh, hanjeuet samadiyah, banyak hanjeuet-hanjeuet. Gohlom jeuet, gohlom jeuet. Tieb-tieb jeuet keudroe. Nyang meuninggai nyan samadiyah ka jeuet nyan kan? Ah, mana? Buka. Alheuh nyan, Teungku, tameudoa kiban jaroe lagak. Meunoe jeuet. Meunoe jeuet. Meunoe jeuet. Meunoe jeuet. Barangkali jeuet. Nyang lagak neugandeng. Ya, nyang lagak. Gandeng dua. Nyoe gét. Barangkali jeuet, meunoe pih jeuet. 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 Ha, tim nyang meunoe ka, brat that peulée. Hai ka meunoe. Jeuet, jeuet. Sabab na ureuëng geuseuôt amin, jaroe teuboh pha. Amin geuseuôt. Amin. Geuseuôt amin pih jaroe nyoe. Nyang kiban ku? Nyang meunyoe jaroe teuboh pha, doa pasrah. Kiban doa pasrah, tiga nyang meunoe sidroe, neubi beujeuet hana beujeuet, ya Allah. Hana tapeulée nyang meunoe. Tapi nyang brat meunoe, lagak. Tapi nyang gandeng lagak. Ya, padahai nyoe tatem seuôt amin kok, kok gét. Amin. Peuet droe malaikat. Dari alif sidroe, dari mim sidroe, dari ya sidroe, dari nun sidroe. Meunan geupeugah lam kitab tafsir. Kok lagak? Amin, peuet droe. Amin, lapan droe. Amin, 12 droe. Bah gét. Nyoe hana seuôt, uroe Jumat mantong hana beuet amin. Geupeugah hanjeuet seuôt amin gob, akhé duek. Padahai seubeutôi jih uroe Jumat nyan, watée saboh uroe na sahabat baca khutbah, ka tuwoe lôn nan cit. Watée lheueh baca khutbah, watée trok doa khutbah geubeuet jaroe. Geubeuet jaroe watée meudoa, khatib, khatib di mimbar. Geubeuet jaroe. Geubeudôh sahabat jaroe geukheun teuk, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yarfa' yadaihi inda du'a." Kheun gobnyan, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yarfa' yadaihi inda du'a." Lôn kalon Nabi hantom geubeuet jaroe watée meudoa. Maksud gobnyan keu khatib. Uroe nyoe uroe Jumat, meusaboh meuseujid hana beuet jaroe, berarti khatib mandum. Padahai hadis bunoe keu khatib. Khatib watée meudoa hana beuet jaroe, pegang, meunyoe hana tungkat mat dada, ka keubiet hana, ha, mungken hana dada, cuba na ék na. Meunyoe na tiang mimbar, mat tiang mimbar. Meunyoe hana tiang mimbar, mat dada. Karena hana tungkat. Makanya pegang tungkat nyan sunat. Sunat pegang tungkat, kon wajib. Tapi leubeh gét peuna, supaya teungku-teungku nyang ubit-ubit memandang. Inilah mazhab Syafi'i. Pegang tungkat. Pegang tungkat. Ya, pegang tungkat. Makanya ureuëng baca khutbah, watée doa, "Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Hana beuet jaroe. Tapi tiga-tiga buet teungku, hana beutôi cit, hana beutôi cit. Teuma Nabi hana geubeuet. Ah, meunan. Makanya, nyang geumaksud hadis nyan keu khatib, kon keu makmum. Peue jeuet meusaboh meuseujid duek ateueh khatib nyan. Hana beuet-beuet. Nah, berarti nyan khatib simat, jih khatib ateueh, nyoe khatib yub. Lôn kalon meunan karena sigoe-goe na syiek baca khutbah. Watée lôn baca doa, maka deuh ureuëng. Deuh, lôn, cit hana beuet. Mungkin leubeh malem lom mungkin. Meurumpok hadis hana beuet jaroe. Pih hana peue-peue. Sabab nyan hana keu saboh wajib, cuman meunoe mantong, bék tatinggalkan nyang lagée geuanjurkan. Meunan mantong. Nah, boh kai lé. Jadi, seuôt amin. Seuôt amin, banyak pahala. Jadi, Allah kon di langét. Geujak cok Nabi seumayang geupeutreun keunoe bumoe. Sehingga wajib seumayang di tanyoe. Mandum-mandum seumayang, seumayang Nabi, ya, Nabi Daud, Nabi Adam, tapi dudoe geukumpolkan cit keu seumayang Nabi Muhammad, limong boh watée. Na seumayang kan? Na, alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Rukon seumayang 13. Teungku nyan jipuak wok gok. Rukon seumayang lhée? Hai mak, meunyoe peureulée beuyakin seumayang kan, ayah, watée neudeungoe su azan neujak aju. Nyan yakin droeneuh, insya Allah yakin. Sabab meunyoe gohlom yakin, nyoe ka yakin biasa ada cit item seumayang, nyoe nyang gohlom item. Asai su azan jak aju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan jak aju. Teungoh neumakung peubuet kompor-kompor, jak seumayang. Ha, tiek ju buet-buet seumayang. Pakon? Karena watée su azan, Iblih ka iplueng. Iblih iplueng watée su azan, iplueng, teubirit-birit iplueng. Yo, nyang jideungoe azan iplueng. Makanya watée Iblih ka iplueng, itanyoe bék taplueng. Nyoe watée taplueng nyoe meusigoe ngon Iblih, kheun lé Iblih, "Meusigoe apa, wa? Meusigoe." Bék neuplueng. Tanyoe tak seumayang. Makanya ureuëng azan su beulagak nyang iplueng Iblih. Nyoe watée geuazan Iblih ka iplueng jak jingeuk soe azan. Hayya 'alas shalah. Lhée goe sambông. Iblih jak jingeuk soe azan nyan. Makanya neupiléh ureuëng azan nyang lagak-lagak su, nyang mangat tadeungoe. Ya, nyang gét. Nyan ban. Ureuëng nyang salat mak, insya Allah lam kubu geubri seulamat. Seumayang siuroe simalam limong boh watée, 17 rakaat. Man rabbuka, toh Tuhan keuh? Allahu Rabbi jawaban. Pakon lidah mudah dijaweueb Allahu Rabbi? Karena lam seumayang Maghrib, Allahu Akbar. Isya, Allahu Akbar. Suboh, Allahu Akbar. Luho, Allahu Akbar. Asa, Allahu Akbar. Meuulang-ulang Allahu Akbar siuroe simalam, ban geutanyong lam kubu, "Man rabbuka?" Toh Tuhan keuh? Ijaweueb lé lidah, "Allahu Rabbi," karena meuulang-ulang Allahu Akbar. Geutanyong keudua, "Ya janazah, wa man nabiyuka?" Toh nabi keuh? Lam salat na taseubut nabi? Bak tasyahud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sampai habéh. Ya janazah, wa man nabiyuka? Toh nabi keuh? Ijaweueb lé lidah, Muhammad nabi. Keulhée, ya janazah, wa ma qiblatuka? Toh kiblat? Wa ma imamuka? Toh imum keuh? Lam seumbahyang na tabaca Quran? Pat. Surat Al-Fatihah nyan Quran. Allah neupeutreun suhuf dari langét 104 boh suhuf. 60 suhuf keu Nabi Sis, 30 suhuf keu Nabi Ibrahim, 10 suhuf keu Nabi Musa sigohlom geujok Taurat. Jumlah 100. Tamah peuet, Taurat, Zabur, Injil, Quran, 104. Ubena 104 suhuf Allah peutamong dalam Quran makna jih. Ubena makna Quran Allah peutamong dalam Fatihah. Ubena makna Fatihah Allah peutamong dalam bismillah. Ubena makna bismillah Allah peutamong dalam titik ba nyang na bak ujong kalam bak Lauhil Mahfuz. Peue makna ba? Deungon Aku ada barang nyang teulah ada. Peue makna ba? Deungon Aku ada barang nyang seulagi akan ada. Soe nyang baca bismillah sigoe, maka pahala lagée dibaca 104 boh suhuf nyang geupeutreun lé Allah. Maka jaweueb lé janazah, "Ya janazah, wa ma imamuka?" Toh imum keuh? Ijaweueb lé manyét, "Quranul Karim," kana meuulang-ulang Fatihah lam salat. Keulhée, keupeuet, "Ya janazah, wa ma qiblatuka?" Toh kiblat? Lam salat na meuarah kiblat? Na, suboh arah kiblat dada, luho arah kiblat, asa arah kiblat, maghrib arah kiblat, isya arah kiblat. Suboh meuatur arah-arah kiblat sabe. Maka ijaweueb lé janazah, "Wa ma qiblatuka?" Toh kiblat keuh? Ka'batullah. Keulimong, "Ya janazah, wa ma tauhiduka?" Wa ma dinuka, teuh agama keuh. Ureuëng nyang salat, ureuëng peudong agama. Ureuëng nyang hana salat, ureuëng nyang peuruntoh agama. Ureuëng nyang hana salat, ureuëng peureuloh agama. Ureuëng nyang hana salat, ureuëng nyang salat, ureuëng peudong agama. Maka, watée geutanyong, "Wa ma dinuka?" Teuh agama keuh. Meunyoe tatem salat, ijaweueb lé manyét, "Dinul Islam, agama Islam, agama lôn." Karena ureuëng yakin salat. Nyang keunam, "Ya janazah, wa ma tauhiduka?" Teuh tauhid keuh. Makna tauhid, mengesakan zat Allah, mengesakan sifatullah, mengesakan af'al Allah, nyan tauhid. Mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan af'al, nyan tauhid. Ya janazah, wa ma ma'rifatuka? Teuh ma'rifah keuh. Makna ma'rifah, membedakan teuh nyang qadim, teuh nyang baharu. Nyang qadim Allah, nyang baharu peuneujeuet Allah. Keulapan, ya janazah, nyang keulapan, ya janazah, wahai janazah, wa man ikhwanuka? Teuh saudara. Nyan bak geutanyong saudara. Lam seumayang na taseubut mukminin mukminat, muslimin muslimat, bak iduek. Bak doa inan iduek bak ujong. Wa ma ana minal mus, nyang keujeuet bék neutinggai. Iftitah bék neutinggai. Hai teungku, taraweh bék teukeubie Fatihah laju. Panyang laén. Peue laén hana baca. Baca doa iftitah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Izin teuk riwayat-riwayat doa iftitah na padum-padum boh riwayat. Cuma karena tanyoe bermazhab Syafi'i, Allahu akbar kabira. Untuk na Allahumma ba'id, nyan na cit laén-laén teuk. Pokok jih jangan disalahkan orang lain, banyak untuk cara baca. Cuma tanyoe lagée nyang ka geupeurunoe lé gurée baca. Bak ujong, "Wa ma ana minal muslimin." Tapi na tapi, meunyoe seulama nyawöng dikandong badan, na ureuëng nyang mantong tameubeungéh, tameupaké, inoe hat uroe gohlom tamita ridha, nyan watée maté, watée tanyong, "Wa man ikhwanuka?" Hana jeuet tajaweueb. Saboh ulée mantong jeuet neumeubeungéh. Trok lam kubu hana jeuet tajaweueb. Pakon? Hana jeuet tajaweueb mukminin mukminat, muslimin muslimat. Karena tanyoe pernah tameuputôh deungon ureuëng mukmin, pernah tameuputôh deungon ureuëng muslimin, pernah tahina ureuëng mukmin, pernah tahina ureuëng muslimin. Man la yarham, la yurham. Ureuëng hana sayang keu gob, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Nyan, abéh geutanyong nyan mandum, bak lapan boh, insya Allah selesai. Barô teudong ureuëng lam kubu sidroe cukup ganteng, tari luar biasa tari. Geukheun lé malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Hai manyét, "Man hazar rajul?" Soe nyoe ragam, soe ragam nyoe? Nyang teudong lam kubu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup trang kuburan. Tapi lidah hana jeuet jaweueb, karena lam donya kriet that seulaweuet keu Nabi, hana jeuet tajaweueb Nabi lam kubu. Maka reutak tanyoe geuanjurkan seulaweuet beuna minimal siuroe simalam 600 goe. Insya Allah na nyoe neutem bloe cin nyang cupet-cupet nyan. Nah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cupet lé tiga. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cupet lé tiga. Tiga cupet tiga. Kiban. Baik. Cincin nyang teugon-teugon nyan lah. Cuman kadang teuk meunyoe tateugon-teugon mata u luwa, geuneuk melingon kataan. Teuntèe na ureueng ngon, ka teupo macam teupo ngon. Meukon taat meunyun, taat meunyat. Jinoe ka taat, neusom mata u dalam, neusom mata u dalam. Beudeuh nyan mantong. Teuh na duek-duek, sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu yang kerja kantor, yang kerja rumah sakit, yang kerja rumah sekolah, di mana mantong tanyoe kerja, mé cincin nyan. Watèe ngon peugah haba, bèk teuga-teuga ilèe. Watèe na peugah haba, teuga lom. Tapi bèk teuga-teuga tok hana baca. Baca. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi meunyoe na ata nyan kan ka yakin tanyoe, sabab ka 60 teugon. Tapi insya Allah, meunyoe yakin tadeungoe siuroe simalam tan trok 800 goe, trok. Trok. Leubeh na, leubeh na. Ha, leubeh na. Maka jih cara peuyakin baca salawat. Lheueh habéh nyan mandum, ka habéh seuleusai lam kubu, meunyoe jeuet tajaweueb teuhah rot ulée deuh syeuruga, deuh keuindahan syeuruga, meunyoe hana jeuet tajaweueb teuhah rot gaki deuh azeub-azeub neuraka. Nyoe keuh nyan mak nyang tarasa geutanyoe. Nyang namun, nyang peurtama ingat keu Allah, beubanyak zikir. Keudua, ingat keu desya, tamoe beukayém. Nyang keulhée ingat keu maté. Keupeuet ingat keu kubu. Keulimong ingat akhirat. Nyoe akhirat, donya, tanda donya keuneuk kiamat ka dikeue mata. Nyoe prang Palestina ngon Yahudi, peu kheueh prang dunia keulhée, wallahu a'lam. Ya namun, nyoe tanda donya keuneuk kiamat ka dikeue mata. Tanda Nabi seubut cit ka deuh-deuh mandum. Tinggai tapreh-preh teuk teubiet Ya'juj Ma'juj, itreun laju buta siblah, treun Nabi Isa, treun Imam Mahdi. Nah, ka habéh. Nyan ipot angén puténg beuliong, ipot angén peudeueng, iteungoh ie laôt, seupôt-seupôt, meupok-pok buleuen mata uroe bintang, ka hana deuh lé sapeue, ipot angén keumatian. Soe nyang keunong maté. Angén keumatian ikheun. Ha, soe nyang keunong maté, maté, maté. Nyan na bumoe safan-safa. Gleh tacok sesuatu nyang bulat tagulé hai dang lé. Nyan hana lé, berarti nyan ka kiamat kubra. Teuma nyoe, peu kheueh tateumé rasa goncang bumoe nyan, wallahu a'lam. Nyang namun nyang na geupeugah kiamat teujadi malam Jumat, takalon uroe Jumat. Tapi kiamat hana soe tujan, hana soe tusoe. Tapi malam Jumat, uroe Jumat, angén, makhluk-makhluk Allah teumakot. Asai ka tamong Jumat teumakot, "Eh kiamat, eh kiamat, eh kiamat, eh kiamat." Maka jih tanyoe ka jeuet bersiap-siap, nyang gohlom salat, salatlah, nyang gohlom puasa, qadalah, nyang kadang-kadang udeb dalam hareuem, tobatlah. Mandum tanyoe beunah diri tanak woe bak Allah. Wallahu a'lam bissawab. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mak teungku ayah sekalian, jeuem pih karab poh 12 dari 9.30 lôn meunoe keu droeneuh, dikeue ayah teungku mandum, salah silap teupeh até, Neupeumaáh, beurayeuk that maáh. Ka abéh neupeumaáh mandum? Alhamdulillah. Mi, ayah, teungku, abang, adék bandum, meunyoe na salah ngon ulôn tuan pun ka abéh lôn peumaáh. Lahé baté bék saléng meununtut teuk uroe kiamat. Jadi jinoe sigohlom neubeuet langkah tajak woe, neubeuet jaroe tabaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée-gurée beuet kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang na meunyangkot hak deungon kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, nyang upat kamoe, nyang buka aéb kamoe, nyang zalim keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, kamoe lakée keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuadeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe nyang meulakée bak Droeneuh, ya Allah. Neupeuseulamat iman kamoe, ya Allah. Neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Neupeuseulamat iman kamoe dunia dan akhirah, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neubri taufik dan hidayah serta inayah Droeneuh, ya Allah. Neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut iéleumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe jak meununtut iéleumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut iéleumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeulihara kamoe, ya Allah. Bék roh kamoe pajoh harta nyang riba nyang hareuem, hai kamoe tanggong jaweueb di Yaumil Mizan, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe hati kamoe nyoe beugleh, bék na teuiréh sifeuet teukabô, deungki, ujub deungon riya. Ya Allah, neubri akhlak kamoe nyoe bujroh, suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubi kamoe nyoe, ya Allah, beuyakin kamoe seumbahyang, ya Allah. Bék lé kamoe tinggai-tinggai seumbahyang, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, Droeneuh nyang membalek-balekkan hati, neupeuteutap hati kamoe di ateueh agama Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, deungon beureukat Nabi Muhammad keukasih Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Rajab nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala, mara bahaya, beuncana, keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak dayah-dayah kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Aceh, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Indonesia, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Syedara-syedara kamoe nyang teungoh dihina, diinjak, dicaci, dibantai lé Yahudi, ya Allah. Kamoe hana pat meutulông, hana keukuatan kamoe, hana daya dan upaya. Droeneuh Maha Beukeuheundak, Droeneuh Maha Kuasa, ya Allah. Kamoe meulakée bak Droeneuh, ya Allah. Neubantu syedara-syedara kamoe, ya Allah. Neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah, sebagaimana nyang ka neukirém teuntra Droeneuh watée prang Abrahah, ya Allah. Meunan kheueh neukirém teuntra Droeneuh, ya Allah, neuhancorkan kaum Zionis, ya Allah, nyang ka dihina, diinjak, dibantai syedara-syedara kamoe nyang seuiman, seuakidah, seuagama deungon kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. ورحمة الله، نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا. barakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim. Leubeh kureueng lôn dua lakée meu'ah, ka seulamat bak tajak, talakée bak Allah beuseulamat bak tawoe. Soe mantong nyang awai neucok umu lé Allah, tameulakée beuseulamat iman dan tameulakée beusapat deungon Rasulullah, Rasul junjungan di dalam syurga-Nya Allah. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.